Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perdengarkan ini dan bacakan ini kepada anak-anakmu. Biodata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Tarikh lahir subuh hari Senin 12 Rabiul Awal atau 20 April 571 Masehi. Dikenal juga sebagai tahun gajah karena peristiwa tentara bergajah Abraha menyerang kota Ka'bah. Tempat lahir di rumah Abu Thalib, Makkah Al-Mukarramah. Nama ayah Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Nama ibu Aminah binti Wahab bin Abdul Manaf. Pengasuh pertama Barakah Al-Habsyiyah, digelar Ummu Aiman, hamba perempuan ayah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu susu pertama Suwaibah atau hamba perempuan Abu Lahab. Ibu susu kedua Halimah binti Abu Zuaib As-Sa'diyah, dikenal Halimatus Sa'diyah, suaminya bernama Abu Kabsyah. Usia 5 tahun. Peristiwa pembelahan dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dilakukan oleh dua malaikat untuk mengeluarkan bagian syaitan yang wujud di dalam hatinya. Usia 6 tahun. Ibunya Aminah binti Wahab ditimpa sakit dan wafat di Al-Abwa, sebuah kampung yang terletak di antara Makkah dan Madinah. Baginda dipelihara oleh Ummu Aiman, hamba perempuan ayah Rasulullah SAW, dan dibiayai oleh datuknya Abdul Muttalib. Usia 8 tahun, datuknya yakni Abdul Muttalib meninggal dunia. Baginda dipelihara oleh pamannya yakni Abu Thalib. Usia 9 tahun. Setengah riwayat mengatakan pada usia 12 tahun bersama pamannya Abu Thalib bermusafir ke Syam atas urusan perniagaan. Di kota Busra, dikenal sebagai negeri Syam, seorang pendeta Nasrani bernama Buhaira telah bertemu ketua-ketua rombongan untuk menceritakan tentang pengutusan seorang nabi di kalangan bangsa Arab dan akan lahir pada masa itu. Usia 20 tahun, terlibat dalam peperangan Fijar. Ibnu Hisham di dalam kitab Sirah jilid 1 halaman 184 sampai 187 menyatakan bahwa ketika itu usia Rasulullah 14 atau 15 tahun. Baginda menyertai peperangan itu beberapa hari dan berperan mengumpulkan anak-anak panah saja. Menyaksikan perjanjian Al-Fudul, perjanjian damai untuk memberi pertolongan kepada orang-orang yang dizalimi di Makkah. Usia 25 tahun, bermusafir kali kedua ke Syam untuk urusan perniagaan, menjual barang-barang Khadijah binti Khuwailid As-Sa'diyah. Perjalanan ke Syam ditemani oleh Maisarah, lelaki suruhan Khadijah. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Thalib dan beberapa pamannya yang lain pergi berjumpa Amr bin Asad, yakni paman Khadijah, untuk meminang Khadijah yang pada masa itu berusia 40 tahun. Mas kawin baginda kepada Khadijah adalah sebanyak 500 dirham. Usia 35 tahun. Banjir besar melanda Makkah dan meruntuhkan dinding Ka'bah. Pembangunan semula Ka'bah dilakukan oleh pembesar-pembesar dan penduduk Makkah.
Rasulullah SAW diberi kemuliaan untuk meletakkan Hajarul Aswad ke tempat asal, sekaligus meredakan pertengkaran yang berhubungan dengan peletakan batu tersebut. Usia 40 tahun, menerima wahyu di Gua Hira sebagai pelantikan menjadi nabi dan rasul akhir zaman. Usia 53 tahun, berhijrah ke Madinah dengan ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu. Sampai di Madinah pada tanggal 12 Rabiul Awal atau 24 September 622 Masehi. Usia 63 tahun, Rasulullah SAW wafat di Madinah Al-Munawwarah pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun ke-11 Hijriah atau 8 Juni 632 Masehi. Istri-istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: 1. Khadijah binti Khuwailid, 2. Saudah binti Zam'ah, 3. Aisyah binti Abu Bakar, 4. Hafsah binti Umar, 5. Ummu Habibah binti Abu Sufyan, 6. Hindun binti Umayyah, 7. Zainab binti Jahsy, 8. Maimunah binti Haris, 9. Syafiyah binti Huyai, 10. Zainab binti Khuzaimah, dikenal sebagai Ummul Masakin, ibunya orang-orang miskin. Anak-anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: 1. Qasim, 2. Abdullah, 3. Ibrahim, 4. Zainab, 5. Ruqayyah, 6. Ummi Kulthum, 7. Fatimah Az-Zahra. Anak tiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: Halah bin Hind bin Habashi bin Zurarah At-Tamimi, anak kepada Sayyidatina Khadijah bersama Hind bin Habashi ketika menikah dengan Rasulullah SAW. Khadijah adalah seorang janda. Saudara sesusu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: 1. Thuwaibah Hamzah, 2. Abu Salamah Abdullah bin Abul As'ad. Saudara susuan: 1. Halimah As-Sa'diyah Abu Sufyan bin Haris bin Abdul Muttalib, 2. Abdullah bin Haris bin Abdul Uzza, 3. Syaimah binti Haris bin Abdul Uzza, 4. Aisyah binti Haris bin Abdul Uzza. Paman-paman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni anak-anak dari Abdul Muttalib: 1. Haris, 2. Muqawwam, 3. Zubair, 4. Hamzah, 5. Abbas, 6. Abu Talib, 7. Abu Lahab, nama aslinya Abdul Uzzah, 8. Abdul Ka'bah, 9. Hijl, 10. Dirar, 11. Umaymah, 12. Al-Bida atau Ummu Hakim, 13. Atiqah, 14. Arwa, 15. Umaymah, 16. Barrah, 17. Safiyah, yakni ibu kepada Zubair bin Awam. Hamzah, Abbas dan Safiyah
ini masuk Islam. Adapun Atikah dan Arwah, ulama berselisih pendapat tentang masuk Islamnya, tapi yang lain tidak masuk Islam. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang menghidupkan sunnahku, maka sesungguhnya ia mencintai aku. Dan siapa yang mencintai aku, niscaya akan bersamaku di dalam syurga. Riwayat As-Sajari dari Anas radhiyallahu anhu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi Muhammad SAW adalah manusia yang agung. Kenali ciri-ciri fisik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu indahnya sifat fisik baginda, sehingga seorang ulama Yahudi yang pada pertama kalinya bertemu muka dengan beliau langsung melafazkan keislaman dan mengaku akan kebenaran yang disampaikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Di antara perkataan para sahabat tentang beliau, "Aku belum pernah melihat lelaki segagah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku melihat cahaya dari lidahnya. Seandainya kamu melihat baginda, seolah-olah kamu melihat matahari terbit." Rasulullah SAW jauh lebih indah daripada sinaran bulan. Rasulullah SAW umpama matahari yang bersinar. Aku belum pernah melihat lelaki setampan Rasulullah SAW. Apabila Rasulullah SAW berasa gembira, wajahnya bercahaya seperti bulan purnama. Kali pertama memandangnya sudah pasti akan terpesona. Wajahnya tidak bulat, tapi lebih cenderung kepada bulat. Wajahnya seperti bulan purnama. Dahi baginda luas, raut keningnya tebal, terpisah di tengahnya. Urat darah kelihatan di antara dua kening dan nampak semakin jelas semasa marah. Mata baginda hitam dengan bulu mata yang panjang. Garis-garis merah di bahagian putih mata. Luas kelopaknya, kebiruan asli di bagian sudut. Hidungnya agak mancung, bercahaya penuh misteri. Kelihatan luas sekali pertama kali melihatnya. Mulut baginda sederhana, luas dan cantik. Giginya kecil dan bercahaya, indah tersusun, renggang di bagian depan. Apabila berkata-kata, cahaya kelihatan memancar dari giginya. Janggutnya penuh dan tebal menawan. Lehernya kecil dan panjang, terbentuk dengan cantik seperti arca. Warna lehernya putih seperti perak, sangat indah. Kepalanya besar tapi terlalu elok bentuknya. Rambutnya sedikit ikal. Rambutnya tebal, kadang-kadang menyentuh pangkal telinga dan kadang-kadang mencecah bahu, tetapi disisir dengan rapi. Rambutnya terbelah di tengah. Di tubuhnya tidak banyak rambut, kecuali satu garisan rambut menganjur dari dada ke pusat. Dadanya bidang dan selaras dengan perut. Luas bidang antara kedua bahunya lebih daripada biasa. Seimbang antara kedua bahunya. Pergelangan tangannya lebar,
lebar tapak tangannya, jarinya juga besar dan tersusun dengan cantik. Tapak tangannya bagaikan sutra yang lembut. Perut betisnya tidak lembut tetapi cantik. Kakinya berisi, telapak kakinya terlalu licin sehingga tidak melekat air. Terlalu sedikit daging di bagian tumit kakinya. Warna kulitnya tidak putih seperti kapur atau coklat, tetapi campuran coklat dan putih. Warna putihnya lebih banyak. Warna kulit baginda putih kemerah-merahan. Warna kulitnya putih tapi sehat. Kulitnya putih lagi bercahaya. Bangunan badannya sempurna. Tulang-tulangnya besar dan kokoh. Badannya tidak gemuk. Badannya tidak tinggi dan tidak pula rendah. Kecil tapi berukuran sederhana lagi gagah. Perutnya tidak buncit. Badannya cenderung kepada tinggi. Semasa berada di kalangan orang ramai, baginda kelihatan lebih tinggi daripada mereka. Kesimpulannya, Nabi Muhammad SAW adalah manusia agung yang ideal dan sebaik-baik contoh sepanjang zaman. Baginda adalah semulia-mulia insan di dunia. Semoga kita semua dapat meneladani Rasulullah SAW. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cambiabei.